marlas ni roha mahita makalason dengan bahasa ni jahuba di pesta botilon sadarion ibana do mual ni pasu-pasu dohot bona ni golu nuaimpe tapataridahon ma parsopauta panin daniota dohot las ni rohata siala pasu-pasu ni jahuba naon tajam songon halak Kristen batak kita tapataridahon mai marhite budaya habatarotai upagi rohani ma jong-jong marita saluhna diinganan tabi molo adok tabuan ulos tahat lima dina jong-jong kita naneng manoktor do kita tortor tai tujolo di debata dan makalason nasa pasu-pasu atau amat pangbual pangkasi nung ngajong-jong haminisong sudiru asrot parhalan jong-jong do hamiman natapak laho makalason pasu-pasu ni debata di ulang pesta botilon sadarion ope pada nabi alu-alu majolo tua mata debata nama nupalangin kok kanon kok nasa isina ima debata jahoban ama si palangin kok tano baik dapat Yesus Kristus di mana sudah palua om kita siang dosa dohot hamatian marhite mudarna nabadiyah napajong-jong buria nabadiyai mau lihat mamang pada nami bunga dia dulu damang betu dibatasi tulus adai ope naik manortor mahami diinganan nami bi pitau nami ma godang nauli tek-tek do mula di godang urdut mula di tortor jelas ser-ser mula di epas ay marmula do nagabi jalan marmula do nauli asa noai pe pade nami Paidang magodang mula-mulai laos padung manuhot godang sopa-sopa asa muso pahami di batas itu lusarai ibana do mula di ngolunami paidang dihitan sahudia ditik mangula kita jolma di batando mabai jadina sahat do marpargui na taulay toktong ma lasro kata haro
tahalason penunjuan dua pesta lusilun di hari saya jauh sejauh di pertama pasalota soalnya nyumpama nyumpama dia menghidup ramna saya horas papaula di dunia horas doa berasna tidak titul hujur ma di kopi di tapian mana tu dia be ada naposia manula do mayalaja setotoma dapotan parsalian saha-saha isulu sahat ma di berdian Nunya tapasa pilihan tak terlibat, magidi akan perkuit na taula, nina taula, sesahat magita itu pandai. Atau amal panduan manusia, bahaya maju dan sikit kiwi, asa toto tiup ulun nami, jalan tiup ulun nami. Asa tajas patahon nani, jalan orang pikiran nani, asa pita aperson nani, jalan kulin holong nani, laos padu rumah dua asa tani, siala enam sahat bari dan daun ditemani, sahat do halwa nabi nabi pada Yesus, marhiti pada bersona, sahat do di pasau berdina. Nama turasi nurnahi bahin damamma durga asatani.